Паллашатӑп, ачасем. Ырӑ каҫ пултӑр, Илемпи. Салам, туссем! Сегодня мы, как и на прошлых уроках, будем учить новые слова. Но прежде вспомним стихотворение. Ҫӗнӗ сӑмахсемпе малалла паллашиччен иртнӗ урокра вӗреннӗ сӑвва аса илер-ха. Илемпи, эсӗ манпа пӗрле кала. Акӑ пирӗн кушак тус, ӑшӑ кӗрӗк, симӗс куҫ. Маттур ачасем, эсӗ те маттур, Илемпи. Паян, ачасем, эпир сирӗнпе вара килти кайӑк-кӗшӗксемпе паллашӑпӑр. Сегодня, ребята, мы с вами познакомимся с домашними птицами. Будьте внимательны, тимлӗ пулӑр. Эсӗ те, Илемпи, тимлӗ пул. Кала-ха, Илемпи, ку мӗн? Ку кӑвакал. Кӑвакал мӗн юратать? Кӑвакал тырӑ юратать. Это утка. Она любит зерно. Ку Илемпи мӗн? Ку чӑх. Чӑх мӗн юратать? Чӑх тырӑ юратать. Это курица. Она любит зерно. Илемпи, тимлӗ пул. Ку мӗн? Ку автан. Автан мӗн юратать? Автан тырӑ юратать. Это петух. Петух любит зерно. Кала-ха, Илемпи, ку мӗн? Ку хур. Хур мӗн юратать? Хур курӑк юратать. Это гусь. Он любит траву. Лайӑх Илемпи, кала-ха, ку мӗн? Ку кӑрка. Кӑрка мӗн юратать? Кӑрка тырӑ юратать. Это индюк. Он любит зерно. Маттур Илемпи. А сейчас все вместе посмотрим сказку. Халӗ, ачасем, пурте пӗрле юмах пӑхатпӑр. Хӗвелпе уйӑх ҫӗр ҫийӗнчен инҫе мар, нихҫан уйрӑлми пӗрле ҫӳренӗ. Пӗрре Улӑп канма выртнӑ та ҫывӑрсах кайнӑ. Шуйттан ҫурисем пынӑ та унран мӑшкӑллама шутланӑ. Чарусӑрскерсем хӗвелпе уйӑха тытнӑ та хӗвелпе Улӑпӑн аллине пӗҫертнӗ, Улӑппа урине шӑнтнӑ. Вӑранса кайнӑ Улӑп Хӗвеле пӗр енне, уйӑха тепӗр енне утса янӑ. Ҫавӑнтанпа вӗсем текех ҫӗр ҫине анаймаҫҫӗ. Юмах килӗшрӗ-и сире, ачасем? Илемпи, сана юмах килӗшрӗ-и? Ҫав тери интереслӗ пулчӗ. Ребята, а вам понравилась сказка? Очень хорошо. Теперь давайте повторим наш сегодняшний урок. Халӗ пурте пӗрле паянхи урока аса илетпӗр. А сейчас повторим вместе. Илемпи, эсӗ малтан кала, сан хыҫҫӑн ачасем каласа пыччӑр. Ку кӑвакал. Кӑвакал тырӑ юратать. Ку чӑх. Чӑх тырӑ юратать. Ку автан. Автан тырӑ юратать. Ку хур. Хур курӑк юратать. Ку кӑрка. Кӑрка тырӑ юратать. Маттур Илемпи, эсир те маттур, ачасем. Ҫакӑнпа эпир сирӗнпе сыв пулашатпӑр. На этом мы с вами прощаемся. Сывӑ пулӑр, ачасем! Сывӑ пулӑр, туссем!